Abusyik sibagoe panglima prang Teuntra Aceh Merdeka nyang ka hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Keumudian lom keu panglima, panglima wilayah nyang ka teuka. Keumudian waki-waki majeulih kumando serta panglima-panglima daerah serta sagoe, serta seuluruh kumando Angkatan Prang Teuntra Aceh Merdeka. Seulamat neuteuka bak teumpat nyang mulia raya nyoe dan beuseulamat bak neugisa u teumpat, serta saleuem seujahteura keu mandum peujuang dan bansa Aceh ban sigom donya. Seumoga na mandum dalam lindungan Po teu Allah. Amin, ya rabbal alamin. Uroe nyoe mandum peujuang dan Teuntra Aceh Merdeka, geutanyoe tapeuingat keulayi uroe nyang that meuseujarah dalam peujuangan bansa Aceh. Buet geutanyoe nyoe nakeuh seunambong daripada peujuangan keumeurdekaan geutanyoe indatu geutanyoe nyang gohlom seuleusoe untuk tapeugisa keulayi daulat bansa dan neugara Aceh lagée masa Sultan Iskandar Muda. Ramé bansa Aceh cit nyang ka geubeulikot droe nibak uroe-uroe nyang peunteng that lagée uroe nyoe. Na cit nyang ka geuböh identitas droe, ka geujak meungaku droe nakeuh warga neugara Republik Indonesia. Keuadaan nyoe kon kareuna bansa Aceh gadôh meuneumat mantong, akan teutapi ka jipeugadôh dan dipeugadôh uléh peunjajah Indonesia Pancasila, dan deuh takalon seucara jeulaih dan nyata nibak uroe nyoe. Peujuangan nyang ka tasambong nyoe nakeuh peujuangan geutanyoe bansa Aceh, kon atra keulompok pribadi. Oleh kareunanya, geutanyoe saboh bansa beutameusaboh bak saboh tujuan, nakeuh meurdehka dan meudaulat nanggroe Aceh nyoe dari jaroe peunjajah Indonesia Jawa. Geutanyoe mandum peujuang Teuntra Aceh Meurdehka beusiab sabe tieb watée bak tahadap peue mantong seurangan daripada peunjajah, serta jaroe gaki jih, serta peungkhianat nyang ka geukeurija saban ngon musoh, nyang ba fiteunah atawa ka munafék, nyang puéh, nyang dengki, nyang jroh, nyang brok até keu geutanyoe peujuang Aceh Meurdehka. Keumudian Allah na beufeureuman dalam Al-Qur'an, dalam surat Al-Baqarah ayat 190. Lheueh nyan na geukheun lom, na geufeureuman lom dalam surat At-Taubah ayat 73, nyang asoe jih taprang oleh gata kafé dan ureuëng-ureuëng munafék, dan tameusikeueb beukreueh keu awaknyan, supaya tapoh atawa taprang kareuna Allah, soe nyang jak poh atawa prang gata. Nyan surat Al-Baqarah ayat 190. Mandum nyan nakeuh saboh tujuan geutanyoe bansa Aceh, untuk tapeuseulamat bansa, agama, nanggroe Islam Aceh beumeurdehka dari jaroe peunjajah laknatillah Indonesia Pancasila dan jaroe gaki jih. Watée ka lheueh tacok peunutôh nyang lagée geutanyoe cok nyoe nakeuh, nyan kheueh masa tamumat bak iman keu Po teu Allah. Keumudian geupeugah lom dalam surat Ali Imran ayat 159, keu mandum peujuang dan bansa Aceh nyang teugaséh, geutanyoe beutaingat keu wasiet indatu teuh nyang ka geusyahid bak geulawan kafé Beulanda dan sipa-i Jawa masa awai. Uroe nyoe na saboh watée dalam seujarah geutanyoe, bansa Aceh, nyang jroh taudeb dan nyang jroh tamaté. Sabab masa nyoe na kheueh saboh watée nyang peunutoh that, nyang peuteuntée timu atawa lham bansa geutanyoe dalam donya. Nyang peuteuntée teutab na atawa akan gadoh bansa Aceh di nanggroe pusaka indatu keubah dan Allah karonya. Nyang peuteuntée meusambong atawa akan putôh seujarah geutanyoe nyang ka meuribée-ribée thon. Peunutoh nyoe na dalam jaroe geutanyoe mandum. Geutanyoe akan jroh taudeb meunyoe udeb geutanyoe tangoi ngon peuseulamat agama, bansa dan neugara Aceh Islam. Uroe nyoe akan jroh tamaté meunyoe maté geutanyoe bak tapeutheun agama, bak tapeutheun bansa neugara Islam Aceh. Maté nyang jamin syeuruga keu soe nyang syahid dan nyang jamin keumeunangan keu geunaséh geutanyoe nyang tatinggai. Nyoe kheueh maté nyang jroh lagée na, lagée ka geupeurintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keu geutanyoe mandum ureuëng Islam. Syedara lôn bansa Aceh, banmandum geutanyoe tateupeue dari awai seujarah geutanyoe, masa keurajeuen Sultan Iskandar Muda sampoe masa dipeunyata prang ateueh neugara Aceh uléh Beulanda dan kafé Jawa nyan. Lheueh nyan dalam surat peunyata Aceh Merdeka tanggai 4 Desember thon 1976, nyang geutuléh uléh Wali Nanggroe, Allahu yarham, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geupeunyata nyang bahwa bansa Jawa nyan na kheueh saboh bansa aséng keu geutanyoe. Geutanyoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, seureuta hana hubungan bumoe deungon awak Jawa nyan. Awaknyan cuma sibagoe peunjajah laknatillah ateueh bansa geutanyoe Aceh. Nyang wajéb taprang meunyoe geutanyoe peujuang dan bansa Aceh. Dan bansa Aceh tapeubiyeu peunjajahan ateueh geutanyoe, dan maka pasti naseb aneuëk bansa dan cucoe geutanyoe ukeue akan dipoh maté, jiuse dalam nanggroe, lagée naseb bansa Rohingya nibak uroe nyoe. Syedara lôn, bansa Aceh bansigom donya, tapeugah cit bacut ateueh musibah otonomi dan MoU nyang geuteken di Helsinki, dan musibah nyan ka jeuet keu beurita nasional Aceh dan beurita internasional ban saboh donya. Ka jiteupeue peurjanjian MoU nyan hana keumah peujak lagée teutuléh dalam peurjanjian nyan antara GAM dan RI sampoe uroe nyoe. Ban nyoe ka na haba sulet lom keu bansa Aceh dari keulompok-keulompok nyang meudamé. Jipeugah meunyoe peumeurintah Jawa hana jikalon UUPA sibagoe nyang khusos, maka kamoe lakée referendum. Nyan saban lagée barokon cit jipeugah bahwa MoU dan UUPA nyang sibagoe aneuëk rinyeun untuk cok meurdehka, teunyata kon mamandum. Buleuen nyang ka leupah, Parlemen Katalonia jilakée referendum dari Spanyol untuk jipeumeurdehka nanggroe. Teuma lé awak DPRA di Aceh jilakée referendum dari Indonesia untuk peuseulamat partai jih deungon UUPA. 3 thon nyang ka leupah, jipeunyata ulée lamiet peunjajah Zaini Abdullah atawa gubernur peunjajah di Aceh, atawa munafék nyang ka khianat keu wali nanggroe, Teungku Syik Muhammad Hasan di Tiro, nyang bahwa deungon trang-trang jipeugah, "Lumpoe meurdehka kamoe ka kamoe peutuwoe." Meunan kheueh narit jipeuteubiet lé babah lamiet nyan. Bansa Aceh ka meuplôh-plôh thon keunong peungeuet, jitamah lom buet bansa droe teuh nyang ka keumah dipeulamét lé peunjajah Jawa dan peutinggi-peutinggi GAM Peureté Malik dan Zaini. Geutanyoe han jeuet hireuen teuh watée na peunyata-peunyata lagée nyan dari mantan pimpinan GAM, Malik dan Zaini, sabab watée awaknyan ka jiteurimong droe sibagoe sarong jaroe peunjajah di Aceh dan jimeumusoh dan jimeuseumpah seutia keu Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Maka, tugaih jih awaknyan hana laén nibak peutimang keupeuntengan tuan droe jih di bumoe geutanyoe, bumoe Aceh. Nyan kheueh sabab pakon awaknyan jinoe bacut-bacut ka payah jak u Jakarta jak lakée peunutoh dan meunantu. Göt pih peukara ekonomi atawa peukara politik keupeuntengan peunjajah di Aceh. Syedara lôn banmandum, keumudian almarhum Wali Nanggroe Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro ka lheueh geukheun nyang bahwa camat, bupati, gubernur na kheueh nan laén nibak pangkat peunjajah Jeupang nyang jibi keu lamiet jih dipeunan deungon cukang, sunco atawa gunco, dan ureuëng-ureuëng nyang teurimong nibak pangkat nyan mandum hana laén nibak bansa Aceh nyang seubeuna jih ka jeuet keu peungkhianat ataupun geupeunan deungon lhôh ateueh bansa droe. Dari awai kon deuh teukalon, keulompok GAM, Malik dan Zaini hana ikhlas dalam peujuangan, peubuet maksiet, meuseunoh keu pangkat, tinggai seumbahyang, hana puasa, dan hana jipeucaya keu rakan jih, jipoh rakan droe. Sulet, hana amanah, fiteunah, korupsi, kuéh, deungki, khianat, brok até, hana seutia keu bansa droe dan keu rakan saboh peujuangan deumi peureulée keu péng, pangkat dan rumoh raya, seureuta moto mewah dan inong lhée boh sapo dari hase teken MoU Helsinki, deuh takalon meudamé deungon MoU, mita breueh bu ngon UUPA. Nyang teugaséh peujuang dan bansa Aceh banmandum, bak uroe ulang thon nyang keu-41 nyoe, ulôn lakée keu mandum peujuang, khusos jih keu Angkatan Teuntra Aceh Merdeka tam bak uroe nyoe. Peusaboh droe deungon bansa droe dan deungon peujuang awai nyan mantong meuseutia nyang ka geugisa lom bak proklamasi AM thon 1976. Lagée mantan TNA khusos nyang hana teurimong peurintah poh bansa droe nyang beurokon, nyang hana geuteurimong damé, dan nyang hana teulibat buet kriminal, dan nyang mantong meuseutia keu peujuangan suci nyoe. Uléh kareuna syedara geutanyoe nyan ka jipeungeuet, jikhianat buet peutinggi GAM Malik dan Zaini nyang ka jilôb lam NKRI. Geutanyoe mandum mumat bak baiat sumpah peujuangan nanggroe Islam Aceh. Keu tujuan nyang saboh nakeuh Aceh beumeurdeka dan beumeudeulat dari peunjajah laknatillah Indonesia Belanda nyan. Dan meuimum lé geutanyoe mandum bak Al-Qur'an dan hadis, lagée feureuman Allah dalam surat Al-An'am ayat 155, surat Al-A'raf ayat 3, dan surat Az-Zumar ayat 55. Peubuet lé geutanyoe beuleubeh gét dari awai, supaya geutanyoe nyoe meunang di donya dan di akhirat. Udeb geutanyoe beumeurdeka dan maté geutanyoe beusyahid, insya Allah. Udeb beusaré, maté beusajan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca doa nyang geupimpin uleh Imum Syik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، بلدا حرة كاملة، Aceh خاصة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد. Nyang ke-12, pembacaan hikayat Perang Sabi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, alaikum, Teungku meutuah. Amanah Nabi, Nabi, Semoga indah, ya Allah, pada bangsa ini. Ureueng syahid maté. Tapi tan lé Allah nyawa lam badan. Keunong seunjata kafé. Takot tasurot aneuk seunapan bangsawan. Aneuk mulia, ya Allah, ata sipa-i. Ija putéh, putéh teusampoe darah. Ija mirah, ya Allah, teusampoe gaki. Rupa jih putéh, putéh, lam awan. Watèe tapandang, ya Allah, seunang lam até. Darah nyang hali, hali gadôh di badan. Ulée Tuhan, ya Allah, nyoe kasturi. Di kamoe Aceh, Aceh, darah peujuang, peujuang. Neubri meumeunang, ya Allah, Aceh mulia. Nyang keu-13. Laporan ulée upacara bahwa upacara ka seuleusoe. Lôn pike upacara ka lheueh lakukan. Bubarkan. Bubarkan. Nyang keu-13, peunghormatan keu peutuha upacara ngon mandum nyang ka troh nibak acara lapangan upacara. Pada, ulée upacara. Pada, peutuha upacara. Hormat! Diam! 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 Nyang keu-14, peutuha upacara ngon mandum undangan nyang ka hadir ka jeuet geutinggai lapangan upacara. Nyang keu-15, Barisan geupeububar lé ulée upacara. Perhatian, banmandum, bubar barisan! Gerak! Wassalam dan terima kasih.